ano din iruging nga iba sa papagayam. Di pagkasaritaan, lagip pinapalabas ni pagayam tayo nga ani iti Ilocos Norte. Sagodayan Norte Surat. Dear Manong Nemy, tiag pamilya kadiso ti panakaisaga na tinaransyang awasak bayan dagiti anak. Tani kiti agasawa Manong Nemy kalikagom daunay ti madaan ti anak. Tapno dagitoy nga anak kadiso ti indan tu pagsanggirang iti masangwanan nga aldaw. Katapno nakananama ang mapagsanggiran da iti masangwan nga aldaw ang panagsalog ti pigsa ti ama kinina. Masapul nga dagitoy kata isudat mangisakad amang ipamuspusan tapno matungpal dagiti rapap dagiti anak nga naranyag to ti masakbayan ta. Ngam kasanon no ti ina nga silaw ti pagtaingan kata masapa nga mapukaw. Kasanon no pati ama nga digi ti pagtaingan kat mapukaw. Anya tinamnama ay Manong Nemy nga pagbanagan dagiti anak nga maawanan iti naganak. Kasanupay nga maikan din naranya nga masakbayan dagiti anak no mapukaw dan dagiti naganak. Ngem, tayo kunadan Manong Nemy. No adda determinasyon, no adda panagtarigagay. Mapasamak lang mapasamak. Tayo pagsasaw nga saan nga ti kinakurapay iti mangtonday iti panagbaligi. Saan nga gapo tanakurapay ka, saan nga gapo taulila ka ademang kat awanin tinaranya ka masakbayan. Ngam no kayat mo tinaranya ka masakbayan, ore awan dagiti naganak, ore awan ti kapsat. Basta da adda lagi di ni Apo Diyos Manong Nemy. Nagapagsurat ak na kahit kumit nga iburay detoy makunamad nga naimbaligyan nga pagkasalitaan iti biyag ko, biyag mi, dakam nga agkapsat. Iti likodan Manong Nemy nga nasapa kami nga naulila iti ina kalbasan na kat simmaruno ti ama. Kasi man nga rod nga inakrugyan ti aglagip tinapalabas. Karadradwar ko iti elementarya idi tamo ulila kami iti ina kini Candy nga ating ko. When? Karadradwar ko iti elementarya awanen ti inami. Kat sinulo ni Papa tinangisakat iti panagbiag mi kaniti panagadal mi ngagkapsat. May salaeng ni Papa nga security guard iti maysa nga bangko iti lugar mi. Kading-karina kada kami. Nga saanan nga mga asawa. Tay bukbuknan kada kami Manong Nemy nga agkabsat ti panawon nga mangted tinaranya nga masakbayan mi. Kat siyempre kasta unay ti panagyamyaman mi, kasta unay ti panangibasnag mi Manong Nemy ti panagbasa mi nga agkabsat. Adak idin iti third year college Manong Nemy, fourth year high school maten ni Candy. Idin to ta fourth year college met idin ni Bobby. Sino ni Bobby? Manong Nemy naman pa ibagbagay idin ni Papa nga sa anak pa lang boyfriend. Ngayon boyfriend ko ni Bobby Manong. Limad day tayo ni Papa. Sa bagay Manong uri na daan akong ti boyfriend, naging kamad lang ti holding hands. Awamit Manong Nemy ti kunada nga panaglabas, imbilang kumit nga ni Bobby nga boyfriend ko ket inspirasyon ko saan kat nga dispression. Ngem, inawis nak ni Bobby iti balayda, takayat nak kanu iyam amon kada papaki ni mamang na. Nga ditoy Manong Nemy. Dagiti nga ditoy tinangrugyan dagiti pasamak gadyak pulos ni namnama. Adda kami niti balayda. Ti bakas dawak Manong. Aw matedanon mi. Ala, dakdakami mo't Manong. Ano kung pagdanakam no sikakin siyak lang. Feel at home. Okay?
Sweetheart, Bobby, kung anong itay ngayon amo na kada papakin ng mamang mo. Ngayon awa mati sa bali nga tao na danon ta dito balayo. Adala siguro napanan ni Mang Belen nga katulong mi dita bangir. Nakikaruba, nagimharites. Kada papakin ni mama, dandani daitan. Pagkapunta, itrabaho da. Agoyog da nga gawit. Kunaklan no, adada nito eh. Ada ka dinaskan ka ang buting mo, sweetheart? Oh my God. So din no, itisalet ko. Sikam, dapat mabutbuteng ka. Aday pakita kang ka. Kani pakita kang ka mismo ito nagtisalet ko. Apay nga ito nagtisalet mo pa lang no, aday pakita. Dito latan. Tapi pinas ito nagtisalet. Oh my God. Bobby, mga no, awan ti pagdanagam, ani sweetheart, tanuan niya man ti mapasamak ka na ta. Ikalit kang ka, saan kanto nga baybayan. Simuro takmet Manong Nemy, anya ti pakita nga rudeng ko na. Kalpasan nga nakastrek kami, nga ti pakasdawak, inlak na maten, ti ridaw ti salad. Inikatan ti t-shirt naman, uy, Papayapay. Ano ti pagitan? Di kinamatyo. Sige, hindi pagitan. At tapay, kang runan na. Uy, apik ka naman ti pantalong. Ala, break matlang. Hindi na. Magitam da ito eh. Bami ka. Ala, pimpakita mo dito. Damang ti makakita na ito eh. Kukon dito eh. Kahit magkanan. Babi. Rumuntan, babi. Alam, babi. Nakawayway ako mamit Manong Nemy nga rumwara ko ni Luktak tiri daw sa rumwari di sila. Nagtarataray ako man nga gawit ng saan. Naman nagdinirakop Manong Nemy kaya na malanan. Nagitilips ko kat isun nga mismo tinangikat ti arawatik. Sana kit impaigaman kanyak Manong Nemy ti batuta na. Sakit ini maikatan Manong Nemy ti tapari ti barokong ko kat sa bali matento brala. Bambi third year college sakpay lang nga magraduara ko ni di college noon yaman ti pasamak ka na tani sa gabay Bambi Manong Nemy kastao na yun ti sangit ko idita saan ko nga mababawi pa iti amin kabata na itad kung ti amin ko kini Bambi Nepay kung kinibirhen ko ken ko saan ko mapil ang rumbeng tinapasamag babing nga maapay ngamin stunan sweetheart saan ka nga sangit nasaktan ka kadiwan eh saan ba't unang atak ka lang jak pa'y kayat ko na kumaya jak pa'y kayat ko na keng kaitahing nagbayat mo ito inarakop ka lang arakop sa anya tinaramid mo ito napasamak tayo amin saan kumapay lang rumbeng agpadpada tapay lang ang pasbasa kanatakarik kani papa kasan ano ko kakaulitan ta iba't pati ka oni ani kadi-kadi kang kasang ito nga baybayan ani sweetheart ulitan ta may mayat manin ulitan ta sa tandulit-ulitan manin sabi ko mga harot tapod no dinaktubaybayan na tanong baybayan na diaklagid di mo pakawan ni papa laksitan naklagid di inaramid tati amin kapatag pimpinatag ta kan kapata isotikis na kiti puso at sangini isang naulit pa'y na minsan Manong Nemy aging nga nagring ti cellphone ko ni ading ko Candy Manong Nemy ti tumawag kat nakadagdakas nakalingget Manong Nemy nga pasamag timpadamag ni Candy kanya Manong Nemy
ti may kaduwa nga gundahoy nga panangikot ni Bobby ti amin ko lip pas launay diagring ti cellphone ko Manong Nemy. Ni ading ko nga Candy ti tumawag kaniya. Irisong batak Manong. Aniyan nga makapasidukar nga pasamak tinamuak. Gabutan na paltugan ka nun ni Papa. Saan nga po no deta Candy? Saan nga po no? Nimpod no manang. Ada ako na mismo dito hospital. Ada ni Papa di emergency room. Mada mga as-asikasod na ni Papa. Ngim naman ano ni Papa? Napalto-paltugan ka no. Ngim sino tinang palto-paltugan ko na. Kaya niya basol ni Papa. Ate, umaykan dito. Awan ti kaduwag. Awan natin ko. Umaya kon. Kanuan niya, man kasasad ni Papa. Anya, Diyos ko, salakan niyo. Grabe ka di, tsaka mo. Diyos ko, salakan niyo ko man ni Papa. Salakan niyo ko man. Salakan niyo ko man, Diyos ko. Manong Nemy, tas ako na nga di pa nagdaradaras ko. Nga napanti ospital nga nangitarayan da kini Papa. Kinuyog nakmitlayang ni Bobby Manong Nemy taaday so nga mga atibay kaniya at talagang diyaka mo teramidek. Sila makulkul tirik na. Haging galang arudin Manong Nemy di makadanon kami ti ospital. Sinabat na Manong Nemy ti kapsat ko. Kanyan. Timbaga naman tan Manong Nemy nga natayan ni Papa. Kawanan ni Papa ate. Natayan ni Papa niya. Kasta una yun tiba nagwalwalak Manong Nemy kadi magdada ni Bobby ani. Talna ka kuma. Talna ka. Papa! Papa ko! Papa! Papa! Nagtalna ka ani. Awati mo ti kinapudno kasta lang tibiyag. Gamapay ka na tayo. Apay nga pinatay na. Nasingpet ni Papa. Nakasingsingpet nga ama. Imapay nga pinaltumultugan na. Uwin nga ro dati. Kasanuta pa ita. Tawanan ni Papa ate. Sino ti demonyo nagpapatay kay ni Papa? Ang katibasol ni Papa. Ang katibasol na. Sino dito katimonyo nga nagpapatay kay Guaran? Sino? Agdala ka ni. Agdala ka. Ore no, anya pa'y taramidan nyo. Ngimdi yun, may babawi pa'y tinapasama. Agdala ka. Agdala ka. Papa! Papa ko! Papa! Papa! Nagtibnok tila dingit kan pong tut iti kaungak karedi nga kundaway Manong Nemy. Maladingit anak onay taga sanupay ti biag mi nga kakabsat kadawanan ni Papa. Makapong tutak iti tao ka ng papatay kang kuana. Ano mabalin na kumama Manong Nemy kit utangik matibiyag na. Imbagtada ng tulong kada kami ng runa kini Uncle Silin nga kabsat ni Papa. Tanuawan Manong Nemy jaklamon. Nasakit doon na iti kastoy nga napasamak Uncle. Talaga nasakit ni anak. Sa mo ko mga nayunan. Sa mo nga ko mga nayunan. Talual daw ito. Sipod na kamansayag ni Papangyo. Mako na ni ading mo kita masadot ka kalungamangan. Kan kurang titurog mo. Kahit mo ka di nga sikat sumarno nga mapukaw. Ang ganas ko nga mangan. Uncle, mangang ka, maturog ka. Di mo ba ba antibagim? Tanda kami mat nga makamo ka nagitinaskin nga masikaso. Uncle, italagkon kada kayo ti amin. Wen, siya kung di makamo iti amin. Basta di mo ba ba antibagim? Uncle, kumusta ti investigasyon na kiti pulis? Saan nga di pa simuko tinang papate kini Papa? Anya ti basol ni Papa, takas jelaingan tinaramid na. Ay, ani, nalawag nga mabuya iti CCTV ti pasamat. Bumalasyo kuma ni Papang mo iti kalsada at ada mapanagatangan.
iti dadandani nadungpar iti may nga van. Nagpadispensar met ti driver ti van ang tinungpa ni papang mo ti driver. Anya? Angel, sana maramid ni papa ti tumungpa. Sana maramid. Nagpungtot mo ti driver ti van. Kaya napan na inala ti paltog na iti van na. Kaya ni papang mo ti mo nang imasot ngayon nalalayang ti driver ti van. So kas siya tinapasama. Ni pa yun papa nagbaling aking pasol. Tinangirugi di amin kasta ka di. Nimrumbeng nga madusa di dyan nga kriminal akal. Masapol nga malungsod iti magbaludan. Ti hayop. Isumo ko matirumbeng nga natay. Isumo ko matirumbeng nga natay na dyan nga hayop na dyan nga kriminal. Manong Nemy kabayatan ti mansayag, siyempre saan kumapanawan at daklat at sibay ti lungon ni papa. Ate, kandi, at makasapol kayong ka. Dagadi ka di polis. Kuha, sentihan na. Sige, sumublat ka matag nga agbantay. Siyak mati, sumublat ka magbantay ka ni papa. Haan na kasta. Ano nga rod? Saan ka damag mo idi no apay nga saan matlayangan nga umay makiandi nga ni Kuya Bobby tinubium. Saan ka di? Iso ka dito pagkasapol kanya? Kadwa na ni mamang na kahit da ka ano may nga kasalita. Da Bobby ka ni mamang na kahit da kasalita. Huwin. Sige nga ordiyan dadin ko. Saan ka di paling yung pakamo ti polis? Si mo kong ti kriminal? Kaya sino ti kriminal? Sino ti awanan karawa ng papati ka ni papa? Apay kasla di yung kayat ng ibagakanyak. Apay kasla kayat yung ilimad kanyak ti amin ha? Candy? Ngayon saan na kang sinungbatan ni Candy Manong Nemy? Pacheck nga amudan na sino. Urin ang Kelsilin. Siya klaing Manong Nemy saan pa nga makaamo. Nga mapingat iti baga kaniyak. Kananya ti kasapulan. Oh my God, di makiandi ngayon ni Bobby. Ape kadwa na ti inana. Nabangungurod sinango ida Manong. Ano ka rin ti kasapulan nyo? Agawa na ka na kayo Bobby? Ma'am? Ani, yes ma'am. Nuwan niya man digiti magastos manipod pa na kay mansayag ni papangyo king ka ama idulin ti bangkay na kita kami ti makamo. Ha? Ala, hagya mo nagnana. Ma'am, nembag kayo unay. Ngam saan ka di nga nalabas unang nga tulong nyo kada kami no? Da kayo amin ti makamo? Ang ngam rumpeng unang nga kasta ti aramidan mi. Aramidan nyo ti amin, gaputan nubi anak, ti anak kyo kasta ka di. Nasayat kayo unay no kasta na, nana. Ngam nalabas mo't unay, orita adumat na kiti abuloy nga naawat mi sa mangtadmat ti tulong ti agency nga pagtrabahoan ni papa, ken ti bangko nga naggwardyaan na. Ginapod no na anak, kadsa lang nga dayta ti kayat mi ipaay ka na kayo nga kapsat. No, da kami ton di makamu ka rin so amin nga gastusin nyo iti panagadalyo. Aging ka makapagturpos kayo nga patpada. Anya? Ay, saan ko mabaling awatin nana? Nalabas ko na yung tulong nyo kada kami ti amin. Kinagyaman kami layangan kada kayo. Nakimimbag kayo hunay. So, saan nga rumbeng da kayo ti amin ti makamu? Kabay lang may metket. Saan nga balin? Naging gama ng Nemy nga nagtimag ni Bobby. Isumatid si bulat ka nagtimag kit kunana. Ani, sweetheart, ada ko makayat ni mamang ibagakeng ka itayang awan dito red na. Iso nga siya ako na mismo timang ibagakeng ka. Bobby, maburbur tiyanak kada kayo ang nagina.
Abay nga kasjelayan nga tikatakil tikahetsyong itulong ka na kami nga kabsat. Simukon din nakapapatay ka ni papang mo, ani. Simukon? May balo din? Masapol nga maiuli at dagos ti darom kontra keng kuha na babi. Masapol nga balungsod ti pagbaludan. Ani, hindi mo ka din mapakawan? Tinakapapatay ka ni papang mo? Saan nga rumbeng nga mapakawan ang tikas keng kuha na? Saan nga rumbeng nga pakawan ang tikas keng kuha na? Ngem, sinalik ni ba ng lahing tibagina? Tibiyag na. Abay nga sakit mo na dyan nga kriminal. Gabot. Gabutan niya. Gabutan niya, babi. Abay nga sakit mo na dyan nga kriminal. Abay. Gabutan. Tinakapapatay ka ni papang mo. Kat papang ko. Anya? Ni papang mo ti kriminal? Ni papang mo ti nagpapatay ka ni papang ko? Manong Nemy jak maawatan tirik na kidi tainramraman ko ni babi nga nubyok nga ginuray ti kastaunay. Agraman ti inana nga asawa ti nang papatay kini papa. Kaya da nga maareglo ti kaso nga jak bet pulos kayat. Kan jak kayat nga makita na dyan nga babi. Iso nga ora ini may tabo rin ti bangkay ni papa Manong Nemy kat saan nga nagpakpakita ni babi. Kapot iti na yung yumay da nga gina. Pinagsawsawa ida. Indurun-durun ko ida. Pinapanaw ko ida. Iti malpasin ti tabon Manong Nemy kat nagkwenta kami kina Uncle Silin. Kadag iti abuloy kad dadong maagastos. Oh, ani. Nalpasan ti kwenta ata ha? Balasan ko. At nabasit na ba ti kadag tinaawat tayo nga abuloy. Ngam dakkel ko ma, tinabati. Kinawang ko ma ti problema no. Umanugot ka idi. Ti kayat na babi nga mapasamak. Ti panakareglo ti kaso angkel. Kasta ka di. Balasan ko. No sakla kabsat de di papangyo ti matungpal. Kayat ko unay ti areglo. Ngam saan? Saan nga rumbing at kayo ito? Desisyon, Uncle. Sikamad lang di agkad-kad. Aw mati sa bali. Ngam siyak lang ti matungpal, Uncle. Ay ang panunutem anay bag balasan ko. Uncle, no awanin ti sa bali pa yung ibagayo, mabalintakon nga panawan. Kan makamu kami nga kapsat ti biyag mi. Nusot ko ng daan niya. Nusot ko ng di eso. Awan maramid ko. Tangkan ti ulam. Makamu kay nga ro din na biyag yung nga kapsat. Manong Nemy talaga nga tumugnot sa dilangit ti kurak iti nakapapatay kini papa. Kat kunak nga indramraman ko ni babi. Ate, Ape, nagpungpungtot ka. Tanya tinam na mayam. Nga marik na. Nadamanin ni Bobby. Kaskas di ka di nga di mo kahit nga kasarita. Kendi, ti amana ken ni Bobby kat may maysa. Iso nga kagurak mat de nga Bobby maawatam. Ate, di mo ko mapagarian tigura iti kaungam. Laglagi pem. Basol ni papati amin. Sumarting ka! At dada kanunungam de nga agama? At dada kanunungam de nga agama ng tisyak? Ate, ikatay mong tiguram ka dakwada. Tapno among nga amirisan nga naimbag ti amin. Jack, dinak isuro, Kendi. Ububingak nga agpaisong imtis ka, ate. Ngam kahit kang isuro ta siyak na ron ti makapanun ti siya. At sumadig ka kunak. Ngam ate. Sanda nga bay bayadan ti biyag na ti papa. Ngam kahit datang tulungan.
Amirism. Kasano ti masakbayan ta no saan nga tumulong. Kasano to pwede biyag ta. Ti masakbayan ta no maibus ti gem mo ita akwarta. Di nakisuro ko nakmet. Di nakisuri. Di nakpay maisuro no angkel. Si kan tukid din. Panawan na kon. Ate, panawan na kon kunak ni. Kabugtot kan. Ate, panawan na kon. Kanibagam iti na nga babi. Diyak kasapulan. Gaputa ka gurgurak. Kaskas di Manong Nemy. Ngajak pulos ikan ni babi ti panawen tapno kasaritanak tapno asid ganak. Liklikak. Kit gapo Manong Nemy tanas ken met nga agsubliak iti pagadalan. Tapno makapaggraduarak met laing manong. Ken agsubli met Manong Nemy ni Candy ti panagbasa iti high school tapno agturpus tumet iti high school. Tapno malpas kun tumet iti third year college. May ibus Manong Nemy tinabati nga kwarta nga nagapo iti abuloy ken digiti naawat mi nga benepisyo Manong Nemy dedi papa ti panagta kinasikyu na ken iti pagtrabahuan na iti bangko. Numaning nga sarita nak Manong Nemy ti kapsat ko. Manang Mano pa tinabati a kwartata. Hindi. Nung maibusan ti kwartata. Di agsapo na kon. Nagtrabaho kon. Isa rin mo agbasa. Nagtrabaho mo nga rin kadi man agturpos. Kasanon nagbisinta. Kasanon agsakit ka na ta. Nanya nga rin tiket mo. Ha? No kumangamin ta. Tanya. No kumangamin ta. Tapi natganti. Imbaga da Kuya Bobby. Nganya. Bayadan dati biyag di papa. Malungsot ti pagbaludan ti amana. Sakpot supulos isa nun ti kaso. Madigning tun ti kaso. Ni papa. Kasapulam ti kwarta. Kasapulam ti abogado. Hanguman ti kwarta nga. Antakan ka. Sa mesa. Self-defense. Mangabak lagi di mangabak. Suwartingan! Manang awatem ko ang ti kinapudno. Ura ipilam ti kaso. Wano maiuli mading ti kaso. Nagdakil di ebidensya. Dadya mabuya ti CCTV. Dedi papa ti kimarit. Dedi papa ti bunang isimasot. Saksagan ko nakit. Basta dyak kahit kamay sa nung ti kaso. Kansan to ang pukaw ti panaggurak iti dadya nga babi. No kasanot pa ng gurak iti amana nga nagpapatay iti amata kastamit ti gurak kang kuana. At dan dua wano talon nga bulan tinapalabas Manong Nemy. Hindi agbalawak. Tiyakbatan madatngan ka nagduldulok. Diyos ko. Ano na ito nga mapaspasama kanya. Ate, abay, anak nakamot nagdululok ka. Saan nga po na ito, Candy? Ading ko. May katlo bulan itan. Sipod pimusa di papa. Saan ka di? Gawin. Kaya di nga aldaw nga ipapatay na kita niya ate. Naipahit ko tibagi kani Bobby. Isungita kat. Ha? Masikog ka? Ala. Rumbang nga ron nga ang kasangwanan ni Kuya Bobby ate. Adamanin ni Kuya Bobby. Ingkatatayan na nga nagsarita kayo. Kagurgurang isuna. Kagurgurang pa na isuna. Oh, tapi kasi lang katawa ka. Awan, loko ka. Ay, tabang pa lang katawa ka. Di ka lamang ba yung katawa? Kapat patay lang di papa. Agkatawa ka. Manano ko man agkatawa. Kasi lang mo pakaragsakan nga. Natayo na di papa. Ate, aya. Kasi adadapi nga manak nakamak ng sika.
Katuran ramidan na sangit nga sangit no niya mapasamak mapasublita ka di pati para napasamak. Hindi ka di baragsakan? Anya ko turong ba ka makaragsakan ket masiguga. Katuan no adda matay adda ka numat kasukat na. Ha? Ilan ni ate. Di na ngamin among amirisyan ti kinapudno ket pagtuturem lat ngamin ti pungtot mo. Masapo lang nga, in English, you must face the truth. English ka. Di ka pa nag-graduate high school. At papasumad. Na mamisan nalalay nga, gamiris kim si ka. Rumbay nga wate mo tikinapod no ate. Ketam, ketne, uri no awanin da papaki ni mama. Nakasaysayat lat tanapod Diyos ka data. Ha? Abay ko naman na siya hat. Kawan. At naman lakasukat ni Papa. At dati tiyan mo. No lagi di tawa atin titulong. Dagi tinaganak ka ni Bobby. Kuya Bobby. Nga isuda ti mang pabasa ka rata. Awanan ti problema ta ate. Minsan gat talaga nga anugutek. Nga bimbindas ti pa nagpanunot ti kabsat kong imitis siya. Takasano, kat pinagturay ko matlat ang aminan ti gura, itiriknak kan ti panunot ko. Jak pulos kinalawa ti nagpanunot manong. Wen, tapi nagturay ko latan ti pungtot ko. Nga jak inanangayas inamiris ti amin. Husto, uraan niya nga tat aramidek saanin nga mababawi pa iti napasama. Abi nga sang ko nga nugutin. Nga basol di papati amin. Abi nga jak kumabuyain. Tiya CCTV nga nang ipanagnek. No anya talaga ti pasamak. Abi nga jak anugutin nga ore maipila ti kaso wan madengeg ti kaso iti korte kat nakalawlawag ang self-defense ti amin. Abi nga jak awatin ti kinabudno. Kanjak awatin din daklang nga tulong. Dababi kada kami nga kapsat. Husto Manong Nemy, ti kapsat ko. No adda mapukaw, adda mats kasukat na. Napangkungarod sinango Manong Nemy ni Papi. Kat makitak tiragsak na, hindi ta sumango akon kang kuwana. Dahito ti pagpapagyamanan ko na ani. Tayo ka na kong tigon daway. Kat among kasta ko niti panangi kararagmi ka ni mama. Kasta matang ka ni papa nga. May kankam kumatigon daway. Ya, kasango na kami. Nakalawam tagpanunod. Kada ito pagkunam nga nakamimbag ni Apo Diyosani. Sweetheart. Apay ko nang manakamimbag at awanan ti amami. Pinapatay ti amam. Aming na mapaspasamak ti tulupong kat nakim ni Apo Diyos. Apay nga inaala na ti amami. Nga bali. Ada kasukat na. Nga bali. Di mo ka di kayat. Nga malaksid, nga awanin tinaganak kada kayo. Kadada kasukat na. Di mo ka di maibilang nga ama ti amak. Di mo ka di maibilang nga ina ti inak. Babi. No adda pumusay. Adamat labiyag ang kasukat na. Pimusay di papang mo. Kadadamat lang kasukat na abiyag ti anak ta. Kat siyempre, ito nagasawatan. Adan to awagam ti papa. Adan to awagam ti mama. Him nasasayat kumapay lang no. Adda pa lang na di papa. Awatay mo ti kinapudong syudahan. Kat kasi ti karikan ka. Saan ka may bayan? Saan ka may bayan iti anak ta? Kat kas iti karida papake ni mama. Da papake ni mama ti makamu ti amin nakasapulan yung agkapsat. Tapno
maragpatyo matlaing ti arapapyo. Kas na unay matiragsak ng kilsidin Manong Nemy di madamag na ti amin. Kat pinaraglok nga rod ti kaso di papa kad natungpal nga rod Manong Nemy da kiti arapapmi. Nagtalinaid kami dito'y balay Manong Nemy nga dududwa kami. Pasaremat umasto marongkar na Uncle Silin kunahan na, kumusta kayo? May salaingan nga tawan, nagturpos kanton. Ani, awan Uncle. Kat ni Matt Candy. Malpas na ito nga tawan, ag second year college tumaten. Para ti kurso na nga nursing. Candy. Uncle, baka sumaruno damat ng boyfriend mo. Saan na kakas kinimanang Uncle? Apa kinimanang mo? Masikog kadaganak adanak nan. Kaya ko na kita nga bali at may tuloy na perlat na tagbasa at siyempre adamat na kitinaganak ni Bobby nga makaambo iti apu ko da. Iti apu ko me. Tapno may tuloy mo tagbasa. Ha? Kaya doon makapagturpos ka. Yan tangin nakapagturpos mo ni Bobby at ang trabaho na. Ito makapagturpos ka maten. Ani, kaya nadaman pagtrabahuam. At kas nagtutulagan nyo, ngayon to pa lang mati panagkasaryo siyempre. Santo may ganda di panagbunyag ni Bobby Jr. Di yung ka dumadlang ti anak mo. Ha, ani? Apa Uncle? Kat kaing English. Dede Manong Armando nga amayo nga kakabsat ko. Ni Uncle. Ay talaga amet. Kasi lang putot Dede Manong Armando. Tila masasayo. Ang mga nibagadang ay sus kayat nga sawan kasukat na. Dito pag kunain nyo nga nakimbag na apo Diyos kada tayo Uncle. Ngayon napimbinas kumapit lang Uncle no. Si bibiyag ni papa o kanuri di mama. Kada damat na kiti katugangam to. Diba? Sadya katungag na iti sidong da Bobby. Kandi kiti katugangam. Kada ito'y balay. Siyempre agad ito na makapagturpos mantan ni Candy. Kada tanto nasawa na. Dito mantan nga balay ti pagkiranda. Hindi awan ti problema. Abing sanaay ka. Awan Uncle, nagangasak lang din unig. Ewan, katsabi ko mga Uncle, tawanin ti dumdumtang panganakana a problema iti biyag mga kapsat. Kan kastamatan ti bangunan mi a pamilya kini Bobby iti masangkuanan nga aldaw. Nagturbusak nga rod Manong Nemy ti kurso ka accountancy kat dagiti naganak kani Bobby da mama kini papa tamamat ken papa ti awag ko kadakwada Manong Nemy. Iti nang tulong kaniya tapno di kastakat da makapagtrabaho. Nasurok ba nga makatawan nga trabaho ni Bobby Manong Nemy aking nga dimtengen ti gundaway. Nga ba nagkalay sa amin? Ano tong palmatlayang Manong Nemy darapap mi? Nakapagturpos kami, nga nadan kami ti trabaho, kaya niti panagmaymaysan ami minsan ti bagim. Naragsa ka ka di matlayang ani? Naptong palmatlayang hindi darapap ta? Makapagkalay satan. Siyempre, nagnaat kanto ni Tisidong dapapakin ni Mama Uwid Junior. Kitang may masa na ni Candy Jabalay mi ket manano adamat ta kasinsin yung nga pada na nga babae nga mangtultulong o manggad kadwa ken kuwana terapi nasa dagman lang. Pasari intamot umyan sa dyan. Okay? Ket agaramit taman ti ade ni Bobby Jr. Nagaragraksak kami nga rod Manong Nemy ti karabiya nakalpasan ti kalaysa. Kasla ka barbaro manin ni ayat kada kami. Malagip ko lang nga rod Manong Nemy panangawis na kanyak iti balayda kat iti da ito nga siled mi kani Bobby. Dito idi nga da ipakita ko nana. Tiloko nga Bobby ti mat impakita na ti kinamatsuna ken kinadakkel ti batuta na. Dito idi Manong Nemy nga binukel mi ni Bobby Jr. Ragsak Ganakaraksak kami idi nga dimteng dedi nga alawig iti biyag-biga pa nakapukaw ti amak. Punada no daragsak adaliday kadadan tumatlang ragsak nga supapak na. Nga ragsaken Manong Nemy nga umampating ka na.
Nagsipod ta natungpal met lahing ti kalikagom mi iti kabsat ko. Ta nagraduar met idi ni Candy Manong Nemy kat kas nagtulagan mi. Iti balay mi, family house mi, nga pakalaglagi pa mi kada mama kini papa, isumot tinag na idanda, kinibayaw ko nga Roger. Nurse Manong Nemy, ti kabsat ko, idinto ta padak accountant ni bayaw Roger. Talo Manong Nemy, dagiti bunga tenayat mi, kini pabi, idinto ta kadagitoy, kat duwa pa lang ta anak da Candy kini Roger. Nabigsabay lang di kiti katugangak Manong Nemy ta imbilang ko ida nga pudno nga ama kinina takas tamat ti mariknak nga panang ipatagdakan niyak sandak nga manugang no di kat anak dak. No kasano ti panang ipatagda kini babi kas tamat ti panang ipatagdakan niyak nang naruna ka rin talo nga puko da. Ta nagretiro dan nagpadpada ket dagiti talon nga puko da iti as-as si kaswanda. Hatid sundo dan Manong Nemy iti eskwela ket da kami iti asawa Manong agtrab-trabaho kami nagpadpada. Dito nga ron ti pagkasalita ket agyaman naklaon iti anos mo nang ibasa ket sapi ko matad damat na ibatik nga adal liliwakan pagsarmingan ti biyag tuy nga agyaman nga pagayam mo ani iti Locos Norte. Thank you, honey. Thank you mat kadagiti aming nga nagdengeg kinagboya. Into nabigat sa balin tumanin ng pagsalitan tenta iba sa sumat 20 pagayam yun ni Manong yun Nemy Ruiz. Mangibat-bati akong tinembang nga oras kada kay aming nga sakapada. Babay na po.